Ǧiǧiya. Ad nuɣal tura ɣer srid neɣ ɣer waddal. Akken teẓram, Crif Mellal, nemlal-d yid-s, donc nexdem-as une interview ussan-agi iɛeddan, ass n lǧemɛa, anda iferreḍ-d wul-is, yenna-d amek yettwali tilufa, aṭas n wid i d-yekkaten deg-s, yessefhem-d lɛamma amek yettwali tilufa, amek diɣen i d-ibeggen belli netta ur yettuɣal ara ar deffir, ad ikemmel asenfar-ines akken t-id-yewwi, imi ayen yexdem akkit netta yeẓra belli d ayen lɛali i yexdem, ur yelli d acu ixeṣren deg-s. Donc, Crif Mellal ixebber-d ɣef waṭas n yeḥricen i f-id-yewwi. Ayakini yewwi-d, bien sûr, mbeɛd la vidéo-nneɣ neɣ l'émission imi tt-nesɛedda, aṭas n wid, tikkelt tamezwarut, xedmen partager le lien, akken t-id-nenna, parce que yiwen ad télécharger la vidéo ad tt-yerr ines, am wakken d tukerḍa, donc l'éthique ne permet pas ça. Llan kra ttakren, mazal ar tura ttakren, meɛna abrid-akini, lketṛa, partager le lien, umbeɛd, imi ara partager le lien, ttxebbiren-d wid i ten-itabaɛen, y a pas de problème, wid akken i diɣen yettkumunti dagi, mi diɣen ma bɣan ad walin la vidéo, ad ruḥen ar wanda i tella, bac ad fehmen d acu i d-yenna exactement win i d-nesteqsa akka Crif Mellal tikkelt-agi. Donc, abrid-agi, respectin aṭas les pages i partajin le lien, la vidéo nneɣ, d ṣṣeḥ llan wid yesɛan imahat iɣeblan, la vidéo sur YouTube ur sen-id-teffeɣ ara, mais d wakini i d ṛṛay, d waki i d le respect, le droit d'auteur. Donc, partajin-t, meɛna umbeɛd les commentaires i d-itebɛen, lketṛa ttmilen ɣer Crif Mellal, lketṛa ttmilen ɣer Crif Mellal, u llan diɣen wid i d-yekkaten s leqseḥ, ladɣa ttawin-d yir awal, ayen ur yessaẓay ara ar zdat. Ama d lebɣi, yiwen ma yekritiki, ad d-yini, ad ifek d acu yettwali, tamuɣli-ines amek i tt-yettwali, mebla ma yejreḥ yiwen s yir awal, s kečč akka, kečč akka. Donc, deg uḥric-agi, ad d-nawi sin n leḥwayeǧ, des atteintes à l'éthique i d-releveɣ nekkini. Bon, la presse sportive, nwala compétition, yewwi-d akk d acu i nexdem di temlilit-agi, d acu i d-yenna Crif Mellal di temlilit-agi-nni, u iḍker-d belli d timlilit i texdem la chaîne Kabylie News Télévision akked Crif Mellal. Donc, terrespecti, umbeɛd tewwi-d ayen wwi, ama d lebɣi, normalement, ad d-awin une synthèse. L'éthique veut que, imi ara d-tawiḍ sur un entretien yexdem-it yiwen dans une chaîne de télévision, neɣ ḥaǧa, ad d-tawiḍ une synthèse neɣ un fait essentiel. Nutni wwin-d kullec, maɛlic, ulac fell-as, ad s-nini nsemmeḥ-as, ulac fell-as, l'essentiel ad tawiḍ l'information ɣer lɛebad, ɣer wid iḥemmlen la JSK, wid yettabaɛen la JSK. Donc, compétition, ad s-nini tanemmirt-nwen, vous avez respecté l'essentiel. Nwala diɣen la chaîne de télévision Lheddaf, tewwi-d des extraits n l'émission, tewwi-ten-id bac ad txebber ticki d lexbar ara txebbreḍ, ulac fell-as yuɛer, ad téléchargiḍ une vidéo, ad txedmeḍ i la chaîne YouTube-inek, dinna ur t-nqebbel ara. Jefta yiwen ubrid ɣef la chaîne-agi YouTube n Lheddaf, xedmen-asen des avertissements, u ččan tiyita, xellṣen akken yettlaqa. Mi tikkelt-agi ur diffusin ara la vidéo-nni, donc fehmen les règles de respect du droit d'auteur. Lameɛna, aǧurnan Le Buteur, Le Buteur, tura ad awen-d-ssekneɣ kra n ttṣawer, ad twalim yeɛjeb, Le Buteur yewwi-d akk l'entretien, kullec ayen d-yenna akkit, ifractionné-t sur une page complète. Xemsa les articles, yexdem xemsa les articles sur la base de l'entretien-nni nexdem ccek fell-as. Meɛna, imi ara twalim, muqlet tura dagini, voilà, dagini c'est une partie, nneṣ n la page i d-yewwi Le Buteur, yewwi-tt-id akkagi, akka tettwalim dagini, voilà. Muqlet tura amek i d-yexdem, d acu i d-yekteb dagini. Deux pages, donc la deuxième page d tihina, rnu tis snat d tagini, tis snat d tagini akka tettwalim. Mi mbeɛd, imi ara teɣreḍ le texte daxel, xeẓrut d acu i d-yekteb dagini. Le président de la JSK, Chérif Mellal, s'est exprimé vendredi dernier sur une chaîne YouTube. Une chaîne YouTube, ticki ur tesɛi ara isem, wwin kullec ɣur-neɣ, wwin, mais kullec, c'est une chaîne YouTube, yeɛjeb-aɣ ma ayakini, si ce n'est pas une atteinte à l'éthique, normalement. Normalement, imi ara d-xedmen, imi ara d-yawi yiwen un journal, la source-ines, ilaq ad tt-id-iḍegger. La moindre des choses, ad yini isem-is. As-yini, bon, wwin kul ḥaǧa, mais ad yini isem anda t-id-wwin, acu ɣef ara d-yini. Tamezwarut, imi ara d-yini isem, c'est par respect i win ixedmen lxedma-nni, ad trespectiḍ le droit d'auteur-nni, belli d la chaîne flan, neɣ d ajournal flan i ixedmen l'entretien, ilaq ad d-tiniḍ isem-is, ad ẓer ansa d-tewwi. Tis snat, ilaq ad txebbreḍ les lecteurs-inek, mi ara twaliḍ Le Buteur, normalement, ad ixebber le lecteur-ines, anta la chaîne-agi YouTube, quoi, les chaînes YouTube, c'est des millions de chaînes YouTube. Donc, ilaq ad d-yini isem-is bac le lecteur yezmer ad iruḥ ad iwali l'entretien-nni, u ad isel acu i d-yenna Chérif Mellal. Donc, wagi, c'est des manquements i yexdem Le Buteur, akka twalam dagini. Donc, Le Buteur ixdem-d une page entière, kullec yewwi-t-id di l'entretien. Kullec. Ma nniɣ kullec, toute la page, i Lezzayer, ils sont là, dans un bureau, yessa la vidéo, yewwi-d nuqṭa bnuqṭa, akken qqaren s taɛrabt. Meɛna, bac ad d-ḍekkren isem n la chaîne i sen-yessawḍen lexbar-agi-nni, xedmen-t sur une chaîne YouTube. Voilà, c'est tout. Sur une chaîne YouTube, xedmen, pas plus, pas plus. Akken qqaren, voilà. Xedmen sur une chaîne YouTube, fehmen tura dagi. Wagi c'est un manquement à l'éthique. D acu nniḍen? Bɣiɣ ad d-uɣaleɣ diɣenni, d acu i d-walaɣ comme manquement à l'éthique. Imi ara d-nehder l'éthique, d ttrebga. Imi ara d-nini l'éthique, d ttrebga, c'est des règles, c'est des règles professionnelles, ilaq ad tent-respectiḍ. Ad d-nuɣal ɣer les réseaux sociaux. Les réseaux sociaux, normalement, lketṛa, les pages Facebook yettabaɛen la JSK, xedment-d le lien. Xedment-d le lien la vidéo. C'est bon, c'est une bonne chose. Mais imi ara twaliḍ wagini, la page-agi, JSK 7 étoiles, akini, d acu i texdem? Vidéo des déclarations de Chérif Mellal sur la chaîne officielle du club sur YouTube. D lekdeb. Ayagi d lekdeb. التصريحات الخطيرة لملال على اليوتيوب في القناة الرسمية للنادي. Lekdeb ɛinani. Donc la page-agi ma teskiddib akka, ma teskaddeb yiwen ubrid, teskiddib ɣef les supporters n la JSK, il faut que ça se sache. Ilaq ad ẓren yimdanen. Imi ara ketben akkagi, ilaq ad ẓren yimdanen. Ur ẓriɣ anwa i d-yessawalen, ma d Iṣfar, ma d Iṣfar. C'est bon. Asensen. Allô? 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 Bon. Donc, imir ad yekteb akkagi, JSK 7.3, vidéo de déclaration, la chaîne officielle du club sur YouTube. C'est faux, c'est un mensonge. Nous ne sommes pas une chaîne officielle. Nous sommes une chaîne web, une chaîne indépendante, i d-yettawin isallen, ama ɣef la JSK, ama ɣef wayen nniḍen, tettwalim, ruḥet ɣer la chaîne, ad tettwalim. Tura ma yella Chérif Mellal yebɣa ad yecommuniquer à travers la chaîne, neɣ yeẓra, parce que nesteqsa-t, d'ailleurs, nesteqsa-t, teslam-as-id, yenna-d acuɣef, nesteqsa-t, nenna-as acuɣef i textireḍ la chaîne-a bac ad txedmeḍ, yenna-d parce que tqerrbeḍ la chaîne-agi, teqreb ɣer, amek i s-qqaren, teqreb ɣer les supporters n la JSK. D ṣṣeḥ, neqreb ɣer les supporters n la JSK. Acḥal ayagi tura i nxeddem, qrib ɛamayen ayagi i nxeddem l'émission Micro Ouvert, anda i d-nettawi ɣef waya. Voilà, ur ẓriɣ ara diɣenni ass-agi, chaque fois ay d-yekcem yiwen ad d-yini ça va pas le son, ur ẓriɣ ara, nekkini vérifier le son, ay imeddukal, le son vérifier ileḥḥu akken iwata. Ara d-uɣaleɣ ad ɛiwdeɣ ad as-sleɣ. Acḥal ayagi tura i nxeddem, qrib ɛamayen ayagi i nxeddem l'émission Micro Ouvert, anda i d-nettawi ɣef waya. Voilà, ur ẓriɣ ara diɣenni ass-agi, chaque fois ay d-yekcem yiwen ad d-yini ça va pas le son, ur ẓriɣ ara, nekkini vérifier le son, ay imeddukal, le son vérifier ileḥḥu akken iwata. Ara d-uɣaleɣ ad ɛiwdeɣ ad as-sleɣ. Acḥal ayagi tura i nxeddem, qrib ɛamayen. Nekk vérifier à mon niveau, le son il est bon. Voilà, d ayen zemreɣ ad awen-t-id-iniɣ. Tura, ma yella kunwi ɣur-wen il y a un problème, mazal ad nqeɛɛed ar zdat, mačči tura ara tuqem. Voilà. Allô? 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 Donc, voilà, nniɣ-awen-id, kini, donc, la chaîne officielle, ur nelli d la chaîne officielle, lekdeb. Ilaq ara teskidibem, vous êtes des jeunes, ma tebdam akka s lekdeb, la page-nwen va être connue, d lekdeb. On n'est pas la chaîne officielle de la JSK. Nenna-t-id di ɛecṛat n iberdan, acḥal ayagi neqqar-it-id, nettɛawad-it. Ayen ara ɣ-tesqam belli la chaîne n la JSK. Nekkni, Chérif Mellal, on respecte, akken respecte tous les cadres de la JSK. Ami d zik, ami d tura, jamais ad aɣ-teṭṭfem, ad d-nawi awal qesḥen fell-as, jamais. Ur ttaṭṭafem ara. Ama d Chérif Mellal, ama d wid iɛeddan, ama ḥala, ils ont tous notre respect parce que neẓra le poids de la responsabilité d acu. D acu nekkni, le rôle-nneɣ, c'est d'informer. Nekkni ur nettqellib ara petite bête, Chérif Mellal ixeddem kra les pages Facebook. Nekkni ur nettqellib ara petite bête, nekkni nettqellib, on s'informe, on pose la question et on répond. Akken. Umbeɛd, mi ara nexdem un débat, nuḥwaǧ ara yiwen ad d-iruḥ ad d-yini ɣur-neɣ, nebɣa ad nexdem un espace zeddigen, ad d-iruḥ ad yekkat dagi, ad yeqqar yir awal iqebḥen. Non, nekkni, c'est pas la démarche. Nekkni nebɣa ad nɛiwen la JSK ad taẓ ar zdat, ad tt-nɛiwen. Tura, ayen yeɛnan la gestion, tinna, il y a des organes de gestion n la JSK, d widak-nni i yeẓran d acu ilaqen. Ma yella ad beddlen aselway neɣ ad ɛiwnen aselway, ça les regarde d nutni. Nekkni ad nbedd ɣer l'équipe pour qu'elle informe les supporters, ad tmobiliser les supporters, ad leḥḥun akken iwata. Nekkni ur nettruẓ ara les supporters bac azekka ad nwali le stade yexla, nebɣa ad yeɛmer, nebɣa tarwa-nneɣ, imɣaren, ilemẓiyen, ad rzun ɣer le stade, ad walin le match comme un spectacle. Mbeɛd melmi fukken ad ruḥen, umbeɛd dinna la JSK, bien sûr, tebɣa ad taẓ ar zdat, ad tawi les titres, ad ɣ-tessefreḥ, ad ɣ-tmettel, ad tefk udem d udem-nneɣ, c'est un symbole, ad d-tini Nacib Mellal. D tagi la philosophie nekkni n leqdic-nneɣ. Nekkni ur nettqellib ara ad ndésinformer pour faire le buzz neɣ acḥal xaṭi. Nekkni ad nettruḥ ɣer la source, ma nufa la source iṣeḥḥan, ad ɣ-d-yehder yiwen, ad ɣ-d-yefk lexbar iṣeḥḥan, ad awen-t-id-nawi. Ma ulac, ur ara, acu nesɛa lfayda, ad nettruḥ ad nettruẓ l'équipe-nneɣ, umbeɛd ad as-neqqar nekkni nḥemmel la JSK, nṣubi la JSK. Ad nettpusi la JSK vers l'abîme, u ad neqqar il faut sauver la JSK. Non, ad nerbeḥ. Xaṭi, il est deffir l'équipe, umbeɛd à la fin de l'année, il y a un bilan qui se fait, umbeɛd dinna ad d-yebin ma tella kra n lexsara, bien sûr, kul yiwen il assume. Yenna-t-id Nacib Mellal, on lui a donné cette vérité. Yenna-yak nekkini, ma terbeḥ, j'assume, d nekk, ma texṣer, d nekk. Voilà, c'est clair, net. Umbeɛd dinna, les organes de gestion, les organes, l'ego, yesselḥayen tarbaɛt, d nutni ara yettirin les conclusions, mačči d nekkni ara ikecmen s la page-nneɣ neɣ s la chaîne-nneɣ, ad nekkat deg waya. Donc, je tiens à attirer l'attention ɣef la page-agi, ɣef kra n les pages nniḍen, j'ai relevé, yeɛni ufiɣ même kra n yir awal i d-ketben kra n yemdanen fell-aneɣ, Dda Muḥ akka, wadi, llan wid d-yesseṭṭren, yella wa certains ddin-agi, ur d-qqareɣ ara isem n twacult-is, axaṭer quand même, on respecte les noms des familles, i qqaren, d lɛib fell-as ad yefk yir awal akken yenna. Ma ur ẓriɣ ara ma yella dɣa d win di la page-agi n Sdat-Walaǧ. Ini dinna i d-yewwi yir awal qessiḥ, c'est d acu, d lqella n ttrebya. Ɛezdin, ma tselleḍ, d lqella n ttrebya. Txuṣṣeḍ ttrebya aṭas n wid i d-yennan, ur k-id-iniɣ ɣer wudem-ik, ḥader ad as-tiniḍ nɣeffel. Xaṭi. Ala, lqella n ttrebya. Ur tetturebbaḍ ara ad d-tiniḍ awal am winna fell-i. D ayen i zemreɣ ad ak-d-iniɣ. Ma d le reste, wi bɣan ad yeskiddeb, yeskiddeb. Akka, lektubat qwan i qqaren. Lḥeqq neɣ la vérité yiwet i yella. Donc, ad t-id-nini akkagi, bɣiɣ ad d-nini, ad d-nawi awal-agi. Nettkemmil, ahat, d winna i d-xeyreɣ ass-agi, les informations n wass-agi, nɛawen-d les pages-agi, anda c'est un manquement à l'éthique, tura nɛeddi ɣer kra isallen sya u sya, u tzemrem ad d-tessiwlem, ma tebɣam ad d-tessiwlem, asawaḍ ɣur-wen, aql-aɣ dagini. Tzemrem ad d-tessiwlem s tilifun, ma nessin-ken, ulac appel vidéo, ma ulac, mi nfuk dagini, ass-agi ffɣent-d ttṣawer, surtout di ṛṛadyu n Tizi Uzzu, la page Facebook n ṛṛadyu n Tizi Uzzu, akken ad t-id-tettwalim. D tulawin i ibeggsen ar yiman-nsent bac ad ssizdgent iberdan, mačči d assizdeg, surtout ad ḥuccent leḥcic i iberdan izemren ad d-yesker, yezmer ad d-yesker times di rrif n tudrin, umbeɛd ad tessenz times, ladɣa ma ulac aman, akka tettwalim tteswira-yagini, di yiwet tama n tmurt n Leqbayel, dagini di lwilaya n Tizi Uzzu. D tulawin, tiqcicin, beddent, ḥuccent akk leḥcic-nni i d-izaden rrif n ubrid, iɛeddi yiwen ad isew gar-aneɣ, ad t-id-ḍerreɣ dinna, neɣ ma llant les bouteilles ɣer-neɣ, zemrent ad d-awint lehlak. Donc, xedment leqdic lɛali, ad sen-nini lɛali, ad ken-id-iɛin Ṛebbi. Anwa i d-yessawalen? Anwa i d-yessawalen? Ad s-d-nser, ma nessaweḍ ad t-id-neṭṭef. Ad tesɛa cwiya le ara nebdu leqdic, voilà. Ẓriɣ ma nezmer ad neṭṭef. Malheureusement, yebluki-yaɣ le Viber. Ma tzemreḍ ad d-tɛiwdeḍ, waqila Nadia i d-yessawlen, ẓriɣ ad tessawel. C'est un blocage du Viber i ɣ-iweqmen, ma tzemreḍ ad d-tɛiwdeḍ. Dagi kan i zemreɣ ad d-iniɣ. Viber yebluki. Essayez de rappeler. Wagi kan i zemreɣ ad d-iniɣ, il y a un blocage n Viber. Voilà. Le Viber yebluki, ma tzemreḍ ad d-tɛiwdeḍ, aql-aɣ dagi. Donc, nniɣ-awen, llant tulawin-agi, mačči ḥaca dagi, aṭas n yimwan n tmurt anda i d-yella wayagi, leqdic-agi, tulawin yessazedgen iberdan bac ur tekker ara tmes, gar-aneɣ kra n wussan ad yeḥmu lḥal aṭas, d ayen izemren ad d-yawi iɣeblan-agi n tmes izemren ad as-tekker. Dɣa ma yella neqqel-d ar usezdeg, ma neqqel-d ar usezdeg iberdan, ma neqqim di tama-agi, ilaq kan ad teẓrem agraw aɣerfan n lwilaya n Tizi Uzzu, neɣ l'APW, txeddem mkul aseggas, acḥal-agi n tura, tizrigin, neɣ des éditions du village le plus propre, neɣ ccbaḥa n twennaḍt, anda yettili une sélection n kra n tudrin icebḥen, imi ara terzu yiwet la commission de l'environnement akked tezmert, donc twennaḍt akked tezmert, taseqqamut twennaḍt akked tezmert, trezzu ɣer tudrin i ixedmen la candidature bac ad tent-id-tẓur, umbeɛd syin-a ttwalin, ttxeyyiren, la commission-agi txeddem des points, tettnudi kul taddart i yellan, u syin-a tettawi, ttxeyyiren, ttufrarent-d kra n tudrin. Aseggas-agi yebda useǧǧel di temzizzelt-agi n Rabeḥ Ɛisat, aselway aqdim n l'APW, yettwanɣan s leɣdar di tama n Ɛin Zawiya, Ṛṛeḥma Ṛebbi, yefka Ṛebbi ṣṣber i yimawlan-is. Donc, aseggas-agi yebda cwiya en retard, yebda leqdic-agi, d ayen retard, bien sûr, le coronavirus-agi, d wagi i ixedmen cwiya aɣbel-agi. Donc, yebda i 15 yulyu-agi, arma d 15 yulyu. Donc, du 15 juin au 15 juillet, c'est les inscriptions, les inscriptions ɣer temzizzelt-agi. Umbeɛd syin-a, ad d-ibin, voilà, timzizzelt Rabeḥ Ɛisat du village le plus propre, ouverture des inscriptions du 15 juin au 15 juillet au niveau de l'APW. Tzemrem ad terzum ar dinna, kul taddart tezmer ad tseǧǧel iman-is. Umbeɛd tin ara d-yufraren, taddart ara d-yufraren, bien sûr, mi ara d-tufrar taddart-nni, ad rebḥent des programmes de développement en priorité. Anda c'est des programmes yezmer ad ruḥen i 200 neɣ i 300 melyun, ayama d amelyar neɣ d un programme tamezwarut akk yezmer ad tawi jusqu'à 900 millions, 1 milliard, d'après mes dernières informations, akkagi. Donc, timzizzelt Rabeḥ Ɛisat n ccbaḥa n twennaḍt, voilà, neɣ taddart icebḥen, taddart zeddigen, lḥaqiqa, akka i t-xedmen, le village le plus propre, ad d-yili, donc, ad yebdu unadi, ad terzu tseqqamut-agi ɣer tudrin, anda dinna ad uqem, ad wali, ad xeyyrent, umbeɛd à la fin mois d'octobre, généralement, le 12 octobre, deg-s d asmekti n Rabeḥ Ɛisat, ad t-yerḥem Ṛebbi, u deg-s ad, axaṭer d netta i d-yesnulfan timzizzelt-agi. Donc, voilà, d wakini i d l'information i bɣiɣ ad awen-tt-id-iniɣ. Ad d-rnuɣ une autre information ɣef wid ixeddmen deg uḥric usiweḍ, usiweḍ lɣaci. Ad d-iniɣ kan belli yeffeɣ-d un programme anda lemɛawna ara d-tefk ddula i les transporteurs akini, les chauffeurs, wid yesɛan les fourgons, bac ad asen-fken kra n lemɛawna ɣef ḥbas iḥebsen acḥal ayakini. Donc, yeffeɣ-d le programme akini, ara d-twalim dakini, i d-tefka temhalt usiweḍ, la direction des transports. Donc, ass n larebɛa, 24 juin, ad d-tili di Draɛ Ben Xedda, ad sen-fken l'institut, wid ixeddmen i Draɛ Ben Xedda, donc, wid yessawaḍen lɣaci n Draɛ Ben Xedda, la daïra de Draɛ Ben Xedda. Ass n larebɛa d wass n lexmis 25 juin, ad d-yili uwezzeɛ n les chèques, donc, les chèques di l'Institut de formation professionnelle deg ubrid yettawin ɣer Twares. Ma d ass n larebɛa 24 yulyu, deg Iɛeẓẓugen, la daïra Iɛeẓẓugen, ad rzun wid yettawin lɣaci s moyen de transport ɣer uxxam n yidles, neɣ deg uxxam n yidles, mačči deg uxxam tɣiwant. Ma di tama n Buzgan, ad rzun ass n 24 yunyu ɣer le centre culturel, donc, le centre culturel Ferrat Remḍan di Buzgan. Donc, d wikini i lexbarat i win d-ḥawceɣ akkagi ass-akini. Ur ẓriɣ ara, le son est faible, kul yiwen d acu d-yeqqar, Allah ɣaleb. J'ai essayé de régler, iceyyeɛ-iyi-d message Fuad, bac ad ɣ-iɛiwen ad norganizi, ad neḍmen le son akini. Malheureusement, umbeɛd tewweḍ-d l'émission. Azekka, ncallah, ad nseyyi ad nqeɛɛed le son akini d-yettɛawaden. Lḥaqiqa, deg lxin yettwakellex, yella ileḥḥu, ikcem-d yiwen yid-neɣ, yenna-yak netta balak yesɛa lkask-ines diri-t neɣ amek, yenna-d diri-t le son, d ayen i ɣ-yessawḍen, umbeɛd nbeddel ayagi. Donc, d wagi. Tura akkagi, ẓriɣ ma tsellem-d akken iwata, axaṭer ṭṭfeɣ-d amikru ar zdat-iw akkagi, balak akkagi tsellem-d xir. Mi ilaq ad teṭṭfeḍ amikru, ma d akini, donc ça me dérange. Netta ilaq ad xedmeɣ akkagi, inwet-iyi-d tura, ma yella le son iqeɛɛed neɣ xaṭi. Inwet-iyi-d, aneggaru i d-ixedmen message dihina, Mesɛud Ɛadli, neɣ Ameqqran Ɛemmura, neɣ Racid Amazuz, ma tzemrem ad iyi-d-tinim ma le son iqeɛɛed akkagi neɣ xaṭi. Ur ẓriɣ ara, Abu de Medir, ma yella le son iqeɛɛed neɣ xaṭi. Voilà, apparemment xaṭi. Apparemment xaṭi, ulac wi d-yerran, ulac wi d-yerran tiɣri. Donc, acu awen-iniɣ, c'est dommage. J'aurais voulu tigi ad t-naméliorer lwaḥid akkagi, le son, inwet-iyi-d le son ma yessefɣen akken iwata neɣ xaṭi. Apparemment ulac wi d-iserren. Aql-aken i tmanya yid-wen, i sebɛa, tugim ad aɣ-d-terrem ṣṣut, inwet-aɣ-id ṣṣut ma yessefɣen akken iwata. Nekkini selleɣ-as i ṣṣut d lɛali-t. Lwaḥid akkagi, le son, inwet-iyi-d le son ma yessefɣen akken iwata neɣ xaṭi. Apparemment ulac wi d-iserren. Aql-aken i tmanya yid-wen, 7. Win ad aɣ-d-rren ṣṣut, inimt-aɣ-id ṣṣut ma yetteffɣen akken iwata. Nekki selleɣ-as i ṣṣut d lɛali. Akkagi, akkagi dɣa iṣubb. Non, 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 non. Voilà. Diri-t le son, diri-t le son, il est mauvais, il est mauvais, je suis désolé. Ad t-régler, inchallah, c'est restant, on va essayer de trouver une solution i le son-agi. D wagi kan i zemreɣ ad awen-t-id-iniɣ ass-akini, ad wen-iniɣ ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna. Ad ken-id-mlileɣ azekka, ma yebɣa Rebbi, ar tufat. Diri-t le son, diri-t le son, diri-t le son. C'est dommage, le son, il est faible. I d-tennam akk, tanemmirt-nwen. Ar tufat.